a dyma canol gwynyddol Skopje. Felly tu ôl i fi mae ydych chi fel rhywbeth o Arc de Triomphe o'r enw Macedonia. A wedyn o fy mlaen i dyma'r Senedd eto gyda boi ben ceffyl. Mae hwnna'n newydd. Mae Senedd gath ei ffurfio adeg comunyddion. Mae'n ffantastig, coch a melyn Macedonia. Mae'n syliedig ar symbol o'r haul sydd yn Salonica sydd yn groeg. Mae'r groeg wrth gwrs yn rhywbeth bod Macedonia Slav yn trydwy'n eu hanes nhw, felly nath nhw orfodi Macedonia i newid y faner. Felly mae'n edrych yn debyg nawr i baner rhyfel Japan, ond melyn a coch. A mae ni'n cofio fan hyn, fi'n mynd siŵr beth yw e, 1944, felly sefydlwyd y wyddor a'r iaith Macedoneg 1944. So mae'r iaith yr un peth basically a Bwlgareg. A yn ystod canrif 19, 20 ganrif, oedd ymladd y dadle bod Macedonia yn fod yn rhan o Bwlgaria. Ac y Serbiaid eisiau Macedonia, a y groegwyr moyn Macedonia. Felly beth y benderfynodd y Tito oedd creu cenedl Macedonia. So mae hwnna gyd yn ei sens wedyn, pan chi'n creu'r holl bethau newydd yma, i mewn ffordd creu cenedl, a wrth gwrs gyda gannibyniaeth, mae'n ei goffa mynd i'n overdrive da hwnna, mae da ni cofeb arall. Wrth gwrs o pob yn chwerthin ar ben y stwff yma, ond mae'n well na myrmyd ci lawr yn Gaerdydd, lle does dim byd yma Senedd ni, dim ymdrech i ddangos unrhyw fath o hanes. A dwi'n meddwl bod hwn yn ffain, felly mae da chi'r Arc de Triomphe, mae'r pethau bach yn naff falle, fi'n deall o pobl yn chwerthin ar ben nhw, ond mae hwn dal yn well na beth sydd da ni wrth ymwneud myrmyd ci yn Senedd Cymru. Felly fi'n credu mae rhywbeth i ni gael y chwildro 1944 comunyddion hwnna, ond hefyd dyna'r flwyddyn pryd greuwyd y bob pwrpas, ydy mae iaith wahanol Macedonig yr un iaith yn bob pwrpas a Bwlgareg.